Pien atye i Pol FM wek icone ibed i kin pyem me dul magi. Medo i wi eno, wer ma kamegi gibiyubone ki i Scandal Studios ma kun producer Hevert Daniel Halton ma a ki i lobo Holland en aye biyubo wer ma kamegi. Cone tye awot anyim dong mic tye kit magi. Ibiyubo werni me nono ki i Scandal Studios kun gibiyubo vidio kacel ki audio lawang acel. Wer man kono bene kibimiyone i cingin. Ka dong me agikkine, werni ducu kibiketone i intanet ma man bicato in matek atika i lobo mukene. Dong pe ikeng gum man ma opoto madit tutwal i komi-ni. Ti ki Pol FM pi kare-ni i program me The Northern Special i nino pyerabiro dwe me 12 mwaka 2013. Yubo wer bitany matek atika ma cakke kun cawa adek kikome me odiko ka i nge cut gibiyubo video ma ka mego ducu. Ka dong, penyo luwer ki kit kwai talent nyo kero me wer mapol mapat pat bitimme ducu i program me The Northern Specials i ceng abicel ki ceng abicel loko ducu. Pe ikeng gum man!